Okay, tingarod napadayawan nga surat nga maibasa tatang malem mga kasin kitagapuken ni Kevin iti Ilocos Norte. Sagudahin nga ti surat ni Kevin. Dear Kasin. Sakbay man ti amin kasin yung kablawang kay dinimbag nga orasyo dita na MRC Studio. Tas namiten nga kablawak nagitipadak nga dumdungeg kay nagbibuya hindi dahito nga programa. Ilinged naklatan itinagan a Kevin. May sak nga elementary school teacher dito'y probinsya iti Ilocos Norte. Ken may sagmet kadigiti naruay nga mangsubsubaybay iti programa yon upay sa anak nga makabuya iti live tunggal weekdays. Ngem i-replay ko no kwa dagiti programa yo lalo kadigiti letter reading program show. Tas nameten nga no Sabado no laki dinawaya ak makabuya ak met iti live. Ket naawis met tirik na kasinyo nga mangiburay iti pakasarita tay iti agdamaket adda anak iti parikot. At dati mangriribok weno mangburburibor iti panunod ko. Wen kasin yung riribok iti biyag dati parikot ko ita. No apay kasto man nga isalaysay ko. Nasurok makatawen kami paylaeng nga agasawa kini Rowena. Ket gapo iti kinabisi mi agpadpada iti trabaho mi. Ket saan kami pa nga naadaan iti anak no pay padpadasin mi met ti agaramid. Angem saan nga dayto iti pagtarayan ti surat ko kasin yung no diket idi baruak pay laeng. Idi sa anak pay nga maestro wenno idi sa anak pay nga nakastrek iti pagadalan. Sa anak pay mangisursuro. Addan nasurok pito atawen tinapalabas. Rugyak man nga rod kasin yung ti agsalaysay. Hello Mami Rosita Ibuska, Clyde Lomelay, Sandra Barit, ni Jocelyn Tenorio Castameten, ken ni Remedios Toledo Vicente iti Hilo, Hawaii. Happy watching kada kayo. Natalia Serrano Ildefonso Modesto ken kada kay amin shout out. Kumusta barok deti nagaplayam? Maupay ak peged din nanang. Anya? Kaapi nga maupay ka. Pasigmed nga awan bakante iti pagadalan nga nagaplayak. Saan damit nga masapol iti baro nga maestroda. Kita anusam lata baraw. Kasta nga talaga narigat ti sumrek iti pagadalan. Tanagadumat nga men ti agturpos iti kinamestra. Akit aganos ka Tano ko maada pagpatulungan, akit nalakala ko ma. Dahil tangarod na nang ti, may sapeng nga pakaluk sa awak. Tadigiti, nakagadanak nga nag-board exam nga nakapasa. Adan trabaho da. Kasti ko na akong anak ko, no ada pagpatulungan la ko ma, akit nasaya Ang anusam ataawan maet, adumad latta dita, ti makastrek iti pagadalan, ti pangisuruan, nga uray no awan iti mangtulong katakwada. Anusam ti agaplay barok, nagadot pagadalan dita nga mabalin mo pagaplayan. Ket no adaman mabakante, akit uray no saan nga dito ili tayo, akit anusam Ti importante ket makastrek ka iti pagadalan. Tapno maaramat mo dito inadal mo barok. Kaslabi di awan ti serserbinan ti inadal ko nanang. Ay saan kagsasao ti kasta? Kasano? Halos makatawin nga awan ti paksapulak, awan ti panggedak. Bayat ngamin nga agururay ka baraw, mangkita ka dita ti kumpurme nga mabalin mo nga pagserkan, mabalin mo nga panggidan. Tanuadan to mangawat kin kan nga eskwela, agad ijito nga isarding mo. Ti nasisita, ituloy-tuloy mo lata, deta pa nag-apply mo. Kasano nakadumot nga in-apply ako. Wen baro, kasta nga talaga, aganos ka.
kababain pa yun itinubyak nga ni Faith. Kat aping kami mabain ka. Kat talaga mabain ka Tahalos tay kunamon nga isu naman ti aggas gastos tunggal agdate kayo. Tawan nga ro ti panggidam. Di namot ngamin kayat nga trabaho ak iti sa bali. Anya? Awan na nang. Mala na nang agi na nakakpengaron kataban nugak. Alabarok. No kayat mo. Alain pa ila dahito kwartak nga igim ko. Tano agdate kay man kini fake nga nobyam. Akat saan kamat nga nakapimpiman. Nga awan mat iti-itid mo nga gastusin nyo. Saan lang nga isunat aggas-gastos. Saan nanang. Iduli nyo lang talitan. Tano adda usarin nyo. No? Tapagkasapulan nyo. Naalakit makaamu ka Alay nakpengarod aglako iti natin baraw. Sige nanang. Tagi na nakakpelaing. Mababayin nakpagkidigin kan, Faith, mahal. Alagat saan ka mababayin taan nga ro ti maramidam no awan pa iti bakante nga trabaho iti pagadalan. Wadang kanayong malayangan nga si kati agilibre tunggal agdita. Kiti bumawi kanton into na trabaho. Ure tatakkel mo ti sweldo ti mestro. Aglalo no gobyerno ti pangisuruam no public. Baring kalubos ni Apo. Ang yung mababain naklata. Saan ka mababain? Di mo ka di kayat, Faith, nga niya. Nagsapulak pa ila iti sa bali nga trabaho. Ay, jak kayat. Jak kayat kung nagbatking ka. Anya ko mga trabaho, Sir Kem? Jak kayat nga kumporme lang ti trabaho. Ha? Aapay ko mga di mo kayat. Imbaga king kan, Kevin. Anya lang ti panunutin ti taon. Sika, nga board passer, nga may saka nga maestro ko agtrabaho ka iti kumpurmilahin nga trabaho dita. Nakapasa ka iti board exam. Adda lisensya mga mangisuro iti pagadalan. Iso nga saan nga rumbe nga tila adala ti trabaho dita. Aganos ka Iagawam kit diti agaplay. Ura iti sabali nga ili nga ti papanam. Tinasken kat maaramat mo ti kinamestrom, Kevin. Saan kat nga kumpurmila taditan nga pagtrabahuan. Wala nga dito nga kanahin nga sikat yung gastos. Kasti ko na, bumawi kan tulatan, mahal. Kit no kumangamin kayat mo, dyan talatabalayan. Kesa umay tapal check in dito yung motel. Di nasayat ko saan ka ko maggastos? Jack ba't garod kayat nga dyan balayoan niya? Kasla marmar po, ugan ti balayo. Ha? Ken awan ti aircon napudo. Jack kayat. Jack laki ti komportable. Ay, sige, maawatan ka mahal. Saan ako na kumontra pa Ang mga numaperdilaeng ti aldaw ta. Nangrunakit, may kasangapulo nga mansarita. Mahal. Wen nga rod mahal. Alakit, bareng saan nga umabot iti makatawan ta. Nga awan tupid ti pagtrabahuam. Si kantumutin ati agilibre into no first anniversary ta mahal. Uwen mahal. Ikarik mahal. Jackie palubos nga si kang nagnanayon ti aggastos tong galagdita. Total siya tinaggastos. Bumawi ka nga rod. Ha? Amumlatan Anya ka di trason no ape nga nag-check-in ta. Uwen, maawatan ka mahal. Bumawi ka talaga. Uri, babaen lain ka dahi tiket. Masupapakak ti sakripisyo. Dagiti giras gastos mo. Nga rumbeng ko mga siyak nga lalaki ti gastos. Kadto nga dramam, rugyam kit din. Tapno makabawi ka. Tapno makaaduta. Ket 3 oras laeng ti binayadak. Ha? Kita. Nabayag unay na 3 nga oras. Baka may sa oras pa ilaeng ket ag-surrender kan mahal. Uri man kit di 30 minutes basta mapagragsak na. Basta maitayok na iti ka nga tuwan nga langit, Kevin, mahal. Dahil taman ti magustuakin ka, mahal.
No agpapas kami iti ragsak kaniya Faith kasin yung daytamo ti may pagpanakkel ko. Isu siguro trason nga saan nga agreklamo nga isu akanayon ti aggastos tunggal agdate kami. Tatulag na talaga nga sulitek mo ti suna. Talaga nga saan nga agbabawi nga nagparwar ti kwarta. Tapno lang maadaan kami ti privacy. Kasanumat ngamin nga di maragsakan ket agkak amin na kayat na ken amok na kayat na nga agkak. Kalpasan nga agkak dagiti bibig na isarunok ti duwa nga lapayag na. Kevin, makikiak yung magusto ka launay. Apo, Diyos ko. Apo, naglaing tadila mo, Kevin. Sa kunto'y saruno, titenged na kasin yung nga ure laglamlam ma. Kevin. Kevin. Sakto pumababa. Biglakton nga amalan. Tay maysa nga mansanas na. Sakong tumit igaman. Dati maysa. Akas taunay ton ti asog na. Kevin. Kas lagay ayam ti dilak nagpulpuligos. Iti lawlaw dati pasas nga nakaparabaw iti mansanas ni Faith. Nagimas, Kevin. Ha? Naimas, mahal. Uwen, mahal. Nagganas. Nakapapaot to ti panangamamal ko kadag iti duwa nga mansanas ni Faith. Agingga nga agas asog ket jak inggaan. Ket no ari kapek tinagbaitan dagiti lupuna. Nakabasbasan ton kasin yung dito'y tumateng nga aramatek tiramay ko. Addan ton ti asog ni Faith. No may sarek kon ti duwang aramay ko iti kuweba na. Kevin, mariknak ti panagruar ti tubog manipod kaunggan ni Faith. Bayat nga raramatik dagiti ramay ko. Talaga nga sulit. Talaga nga ipanek ko. Talaga nga rinekak ni Faith. Tapos saan nga nakababain nga isot naggastos iti panag-check-in me. Inot ton nga bumabaak. Ket no mabatog kon ton dagiti nagbaitan dagiti lupuna. Kasabay ti dua aramay ko nga rumuar sumrek iti kaunggan na. Makigiddan met deti nabileg nga dilak kasinyo. No adda dua pasas nga nakaparabaw iti agsumbangi ramansanas ni Faith. Dito'y metruwangan ti kuweba na adamat nakaparabaw nga maysa ananukwan maysa bukel amani. Ket day tumeten ison tumeten ti ayamen ti dilak nga palpalawlawan. Kasta unay ton ti panagasog ni Faith. Mariknag tinapigsa panang pungot na kadagiti buok ko. Senyales na magustuhan na launay ti aramidek. Kevin. Pasaray sumrekmet ti dilak.
Kageddan ti dua aramay ko kasin yung ket ad-adamanen ti panagasog na ken panagaring-eng na. Kevin. Madlaw kunton no aglipas ni Faith kasin yung bayat nga nakapungpungutin na dagiti buko guyuden na ti ulok. Kasla nala ibagbaga nga ustunan. Ijay kung tumeten nga rabawan kasin. Ket di tanton nga pag may sain mi dagiti bagimi. Naragsak kamit laeng Faith, mahal. Uwen, mahal. Uray no awang pa'y trabaho kita. Uwen, mahal. Uray no awan pa'y trabaho mi ti pagadalan. Basta agtrabaho ka ita. Agtrabaho ka di ti trabaho ko. Day talaga yan. Maestro ako naman. Magusto ak launay diti. Panakilan nga armas mo, Kevin. Dahiti mo't at tinatawid ko ka dahiti tatang. Dahiti kasla truso. Ket dahiti yung ita. Ti mangitayok king ka iti kangato na langit, Faith. Sige man, Kevin. Pangasin. Itayok na. Aging ka nga aglangoy-langoyak. Iti ulap. Wen, mahal. Kevin. Mahal. Kevin. Paspasang pa'y. Ken isagad mo. Sige. Pagustuhan ka, mahal. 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 Diyos ko ay, kasano mo't kadyak igastuan dahi di pa nag-check-in ta. Tunggal ag-check-in ta. Kastoy ti kinaragsak ko. Mahal. Agad-dandan, mahal. Uwen, mahal. Agad-dandan. Tapos pasakon. Sige, kasta, mahal. Mati. Ape kastama ng tilangam, Kevin Barok. Awan man ng tibakante, tinag-apply ka pagadalan, nanang. Anya? Ano samlatan a Barok talaga nga kasta. Karigat na ti sumrak iti pagadalan ita. Saan lang nga sika, ti kasta nga agururay iti pagsirkan na nga trabaho. Kanahin ko ibagbagaking ka. Nga pagururayam, di ka ko maagsapol ito sa bali nga panggedang Barok. Mayat ko maananang. Malagip ko gayam. Nagsarita kami itay bigat kini uncle mo nga Vic. Nanang, awan kanun tay dati nga mangipaspasada tay may nga tricycle na. Tanapan kanun nagtrabaho di Manila. Ket kunana, baka kayat mo kanun ti agpasada iti tricycle, bayat nga awan pa iti master kam nga pangisurwam. Ket saludsudek king kuana kulak Ano kayat mo, edi baga king kuana. Kayat mo ka di. Ay, mayat ko maananang. Tanapadpadasak mo tinagpasada iti tricycle, edi agbasbasa iti kolehyo. Kiuwang nga raw. Ang api nga mayat kumakunam, di mo ka di kayat. Ay, saan man, nanang. Kayat ko launay Ket api nga rod kumakunam, mayat kumakunam. Ay, awan nanang. Sige nga rod nanang. Ay, nagtungarod kasarita ni Uncle Vic. At least, no, agpasada kiti tricycle. Adadagos matagadak.
Makatulong akmat kada kayo, iti gastos diti balay. Nakababain mat nga dakailatan ti agsapsapol. Ay kit nasaya at abarok no kasta. Ala, ingkad no nga rod kasaritan. Tabaring no makarugi kan to adagos. Wala nang. Panawang ka pa'y nga rod barok. Ta inakpaila ko dagiti naapit ko nga natang di talikod. Ta ada igatang iti bagas kin maluto nga si daan para madamdama. Ala, sige nga rod nanang. Lagi na naagman. Mayat mo nagpasada kiti tricycle. Tadagos nga maalak ti masapulak. Saan kong urayan nun? Damot maitid ko kinana nga share ko para kadagiti kasapulan ti balay. Nakababain mo't nga iso na langin. Nalpasak nga nagadalon. Nakapasaak pa iti board ko ang awamot ti pagsapulak. Di mo't kahit namin ni Faith nga agsapulak ti sa bali nga trabaho. Kasano nga tayo? Di namo't kahit nagtrabaho ak. Lalo no agpasada iti tricycle. Bahala ditan. Saan ko latang ibagbaga king kwanan tapno di kami agriri. Tinasken. Kat ada pagsapulak iti kwarta. Tapno ada may tulong ko kininanang. Ken tapno no into nag-date kami kin ni Faith. Adan tumit may share ko. Nagpasada ak garod kasin yung kinasaritak ni Uncle Vic. Dagos mo nga intalik na kanyak ti tricycle na. Kulak yung kuana nga numabalin kat iyawid ko ti tricycle na. Tadamad bukod na pa yung mesa nga tricycle nga isot may paspasada. Rinugyak adagos tinagpasada kasin yung ayat ko lang ada panggedak tapno no adamat inaldaw nga maited ko kininana nga share ko mat para kadigiti gastos iti balay para kadigiti kasapulan mi makan grocery ayat ti kuryente kumporme dita inlimed ko nga rod kini Faith nga kayan ayat ko ti panagpasadak iti tricycle ta sigurado ak nga di na kayat. Sigurado nga agriri apaen na. Ang empty kunadan kasin yung awan ti limed nga din tulumtaw. Ket dimteng nga rod ti kabutbuteng ko ti panakaduktal ni Faith ti panagpasadak wenno panakipasadak iti tricycle. Ket ditoy nga kinasarita nak sinalangad nak. Agpaiso ka di? Tinadamag ko? Ha? Kevin? Ha? Agpaiso ka di nga agpaspasada ka iti tricycle? Ay, saan ka nga aglibak? Ada nakakita king ka? Ada pa kidi na pasaherom nga maamok? Ha? Awan mo ti dakes na no, agpasadak man ti tricycle, Faith, mahal. Anya? Nadalos mo't ka trabaho ti tricycle driver? Kaya siyempre, no, awan ko tricycle driver, awan mo trabaho, awan mo ti paglugaran ti estudyante, awan paglugaran ti empleyado. Kasanuda ka rod, magbagnada ka rod. Ay, saan ka man nagpilpiloso po, kasta? Aha. Talaga nga, inaramid mo ti di ko kaya tayo. Ay, pasensya kan. Mabainak lang amin kininanang nga, awan man latimated ko kingkuan. Uray Kit di mawat ka kumakanyak, nangibaga ka kumakanyak. Kaya mo pa yung mga dumawatak keng kang nga agsapul iti bukod ko akwarta. Kit agsapul ka man angin kas maestro, gaputa maestro ka, Kevin. Awang pengarot ti panggidak, awang pengarot ti awang pinangawat kanyak ng eskwela. Kit agalos ka nga aguray kaysa na itang agtry-tricycle ka. Ha? Anya la ti sawen ti taon. Anya la ti panunutin ti tao king kan. May isa ka nga board passer. Tapos agpaspasada ka lang ti tricycle. Saan ba't kadakis no? Saan kadakis para king ka? Siya nga rod, di mo pang panunutin ti mariknak, ha Kevin? Adala ti sawan ti tao kanya kon, nga ti boyfriend ko, nga may isa ko mga maestro, at saan tagpaspasada lang ti tricycle? Saan ko inarapaap ti kastoy? Anyo ti kahit mga sawen? Saan ko, kayat nga makaasawa akit ti tricycle driver laeng Kevin? Isugod nga kinayat ka idi. Taamok nga mesa ka nga board passer. Mesa ka nga maestro. Nupay awang piti trabaho idi. Nupay saan ka pa nga mga sursuro.
Mangisuruak tumitlaing no adan to lagi di mangawat kanya kung kit inuray mo kumaa. Adi di kaya't mo mapasamak. Mapabain anak, ha? Nakababain. Anya ko man nakababain. Talaga irasunam aya. Irasunam day tamading aramidem. Faith. Agsina talaengin no kasta. Anya? Kasti ko nak. Saan nakasto ti arapaap ko? Saan nakasto ti arapaap ko abihag Kevin? Ngim Faith. Imbagpay dati mga arim kanyak taurim saan nga nakaadal. Nas may mayat mo ti trabaho na. Tamaysa nga siman dayjay. Angim sikat kinayat ko gapo tamaysa kang maestro. Sikat inaklon ko gapo tamaysa kang profesional. Tapos agi pasada ka laing di tricycle. Iso nga nasaysaya at no agsina talaingin. Faith. Saan mo unay kaaduan na tayo ninumam nga beer, anak ko? Pero nga minayaan niya ti problema. Dakis ka di tinaramid ko na nang. Tiyan niya, anak ko. Dakis ka di nga saan ko inuray nga maawat ak iti eskwela nga pangisuruhak. Nakipasada ak pala tricycle. Kanya ko madakis na anak ko. Ti dakis akad dati awalat at aramide mon. Ang imday ta tinangisinsinaan kanyak ni Faith nanang. Anya? Day talat nangisinsinaan na king ka? Apay, kagura na ka? Gaputa makipaspasada ka iti tricycle? Kunana nga saan ka nung kanyak inarapaap na? Katitiam mo na nga taagit agtali na edak nga agnanayon tulatan nga tricycle driver ha? Ay, kisaan mo nga ron nga sangitan abarok. Saan nga rumbang nga sangitan ti kasjay nga kasi nga babae. Kato saan nga makaur-uray akit di pabusuyam. No isina nakaakit bye-bye am. Ti panunutam. Barok. Saan nga isot na ikari nga paraking ka? Dahil nga Faith. Ang nanang, ipatpatig ko unay-unay ni Faith. Ang ipatpatig na kakadimatlaan. Nanang, ay nano talaga nga ipatpatig na kabarok. Ipatig naman ti kinataom. Saan nakakumaibain? Numan agpaspasada ka iti tricycle. Suportahan na kakuma. Angam anya. Bagi na laing ti pampanunutin na, tadi na kayat ti maibabain. Di na kayat nga maamuan ti tao, nga agipaspasada tricycle, tinubyo na. Ay nabaraw, imbes nga agbarbartik ka, saan ka ba dating umin-inumi ti arak? Saan mo nga dadairin ti bagim, ti biyag mo, gapula ka dahi nga babae. Aramatem kidi, nga karit king ka, dahi inaramid, deta nubyam. Adaki di ang ipastrik mo ti agtrabaho. Aging ka makastrik ka iti pagadalan. Aging ka nga mangisuro ka iti pagadalan. Ta ipaneknek mo ka dahi nga babae nga nagbidot isuna. Sa angkat nga dadailim ti bagim. Agyaman ang dada kayo nanang. Wen kasi niyong imbagdada ni nanang nga kanayon nga mangbagbaga kanya. Ni nanang nga mangpatpatibker ti pakinakem ko nga kanayon nga may palpalagip kanya. Nga siyak nasiribak isong nga nagbalinak nga maestro. Kadyak ipalubos nga kastoy nga madadael ti biyag ko gapo iti may sa babae. Ininot nga inaklon ko ti panagsinami kaniya Faith kasinyong kat nagserbi nga rodakarit kanyak tinapasamak. Gabuta awan pa'y tinangawat kanyak nga pagadalan apangisuruak.
Impasnek ko pay laeng tinagpasada iti tricycle. Agpasada ak iti nasapa iti bigat. Aging ga iti rabi. Ayat ko lang nga alistuak nga makaurnong. Aging ga nga nadamag ko nga nakiasawan ni Faith. Iti ibagbaga na nga siman nga may samat nga gararim kang kuana iti. Nagasawan da Faith ken ti siman nga nangisukatan na kanya. No pay nasakit tinahakim ko kasin yung intultuloy ko tibiyag ko ken kastamet ten ti panang lipat ko ken kuana. Naglabas ti panawen. Nasurok makatawenen ti panagpaspasadak iti tricycle ni Uncle Vic. Edita adan umanay nga urnong ko. Ngainggatang ko iti second hand nga motorsiklo, pinasidecarak. Aging nga nakaalaak iti bukod ko nga franchise nga baybayadak iti installment. Kat sa anak laidin nga makipaspasada kini Uncle Vic, no diket bukod kunti paspasadak a tricycle kasinyong. Iraprapin ko latamat ti ag-apply, i-follow up ko latamat di application ko. Naglabas pa'y tinasurok makatawen, awanen ti damag ko pa'y kini Faith. Dito ya dimteng kanyak tinabayagan nga inururay ko agundaway ko, nga mausar konti kinamestro. Mausar konti inadal ko. Nakastrekak nga rod iti pagadalan, idi tawen 2018 kasinyong ket kastaunay ti ragsak mi kininanang. Ay nabarok daytan deti nabayag nga urayam. Ket kastaunay ti ragsak ko para king kabarok. May saka na maestro. Dati mo't nga may saka na maestro nanang. Talisensyado agmat in nga nabayagan. Ang awamot pa iti pangisuruak. Uy nga rod barok. Ang naragsakak tawa. Finally, mausar mo dayta inadal mo. Kat nagbungan dagiti sakripisyo. Sakripisyo tananang kang runaan king ka. Kada kayo kada iti tatang, kada kayo tinangisakad ti panagadal ko. Iso nga agyaman kada kayo danang. Ay siya nga agsangit nga roda anak ka ho. Kad maibuyog king ka ti panagasangit mo. Tears of joy da iti nanang. Da iti tirugin di. Ibalay giti biyag ko. Agyaman nanang. Nupay nakastrek akon iti pagadalan nga pangisuruwak kasinyong jakmatlat sardeng tinagpasada tunggal bakasyon tunggal adagundaway ko tanakasanayak aminin. Gapo iti panangituloy ko ti panagpasada tunggal bakasyon tunggal awan serrek ko iti pagadalan. Dito nga naamamok ni Rowena. Ni Rowena nga may isa nga government employee nga nagbalin nga pasahero kasinyong. E di damo nga panagkita mi kini Rowena ket kasladan ibagbaga dagiti matami. Nga di damo kasinyong ti amuna ket talagang nga tricycle driver laeng ti full time job ko. Ang imi diin jayak keng kuana nga sundwek iti balayda tasyak ti mangitulod iti pangupisinaan na. Dito nga naamuan na nga may saak nga maestro. Oh, Intan, Ma'am Rowena. Aguri ka? Ha? Agpasada ka iti tricycle? Kasta ti suot mo? Ha? Kasla, malasing ko dito suot mo Anya ko matisuot ko. Kasla uniforme iti eskwela dayta. Wen, uniforme ka talaga dito, Ma'am Rowena. Uniforme? Saan ba't nga kasati uniforme ti tricycle driver? Kevin? Wen, saan ka laing nga tricycle driver? Pudnoti ko na, Ma'am Rowena. Sa anak laing nga tricycle driver. Anya nga ron? May sak nga maestro. May sak nga elementary school teacher, ma'am. Talaga? Sir Kevin nga ron ti awag ko king ka
Ay na, ti amok no tricycle driver ka laeng. Dati ang kami nga nagpaspasada di tricycle ma'am, di awan pa iti pangisurwak. Kahit no bakasyon, itangad na pangisurwakon, pasaray mapanak lang tayo nagpasada, nairuwang mami ti bagikon. Kaya supay ta mapasadaak. Ay la, naggagat kagayam. Naganos ka mo ito nagpasada, dala nga rutin pangisurwam. Una ma'am, talaga nga, narigatibiyag tata. Kaya't ko ti makaurnong. Ala, nagswerte emet ti asawam, Sir Kevin. Nimet ma'am. Nalipatam ka din timbaga kidi kalman nga, awang pa ti asawa. Ay, una niya. Ay, nagswerte ti maasawam to, Sir Kevin. Ay, talaga ma'am. Ay, iso nga swerte kan to ma'am. Anya? Anya ti kunam? No bilang laeng ma'am, nagkinayatan ta di naswerte ka. Ta, may isa nga maestro nga nagagat. Nga agpaspasada tricycle pa, di ti maasawam to. Dinto nga siya, napintas nga government employee yun to't maasawa. Saan ka di? Ay, si Kamot, Sir Kevin. Nagalisto ka launay. Ijay nga ng rugi. Di maipapan kada kami kini Rowena kasinyong inaldaw idin nga sundwek manipod balay da. Itulod ko iti opisina da sa akto met sumrek iti pagadalan nga pangisurwa. Ket numasapa aklaki di nga agawid iti malem no wala dit obrakon sundwek pa'y manipod iti opisina da sa akon itulod iti balay da. Malaksid ka da ita, kanayon kami pa nga agtintinawag ka nagchinchinat. Aging ka nga, inaklon nakmetlayang ni Rowena, kalpasan iti sumagmamano nga bulan, nga panangarem ko kengkuana. Nakaragragsak kami kay ni Rowena kasinyong, awan ti dimdimteng nga nakana nga problema mi, ti relasyon mi. Dadi kiti gundaway nga adabasit di mi pagkinaawatan angim saan mi nga palabsen ti aldaw nga di mi marisot no anyaman ti parikot mi. Tunggal da gundaway mi kat agdate kami. Ngamitan siya kon ti aggasgastos iti panakidate ko kay di Rowena. Mapalabas laeng iti nasurok makatawen nga relasyon mi kat nagtulag kami nga agkalaysa kami kasinyo. Tawen 2020 tinagtulagan mi idi nga panagkalaysa mi angem dimteng mat di pandemya. Iso nga saan nga natuloy pala idi. Ngem idi tawen 2021 natuloy mat laeng di panagkalaysa mi kini Rowena. Ngem kasti ko nakitay gapo iti kinabisi mi nga agpadpada ket saan kami pa nga nakaaramid iti anak mi. Ad-adamanin iti kinabisi mi ita. Tatanang nagsublin ti face-to-face classes dagiti estudyante. Nupay kasta, daragsak kami latta nga kanayon kini Rowena. Aging nga iti may sangal daw, naira na iti nga bakasyon kat napanak manen nagpasada iti tricycle. Kat dito'y manen nga nagsabat ti dalan mi ken ni Faith. Kevin? Faith? Si kakadingang paiso data? Wen, siyak dito eh. Nabayag kami na panawenen. Mano nga tawenen? Nujak mariro. Adan pito atawen. Wen. Kasi, agin nem to dete inaunakon. Ha? Adda anak mon. Adan. Duwati anak min kani sani nga asawag. Kitsi ka? Ay, awang pa'y putot ko. Imbag man ta, nagkita tamanen. Talaga nga, itatayik pa lang agur-uri ti tricycle. Talagamit nga pinanindigam aya. Ha? Kunak, talagamit nga pinanindigam, tinagpasada iti tricycle. Ha? Uwan. Awang matidakas na. Nadalos mat nga trabaho dahil iti panagpasada iti tricycle. Kit, when nga agpaiso, nadalos nga agpaiso,
Angim, no, kasta laing ti trabaho, ay na, pacheck agpatingga ka laing ditan, no saan mo nga usarin, diti inadal mo. Amom, Kevin? Faith, nakasaysayang ka. Nalaing ka mo't. Iso nga rod nga, dagos ka mo't nga nakapasa iti board exam. Ang mas pinilim tinagpasada iti tricycle. Angim saan ka magipaspasada itan? Bukod ko dito tricyclein. Uray pa'y tricycle driver ka latta. Uray pa'y nubukod mo dito tricycle nga ipaspasadam. Sige, aglugang kan. Papanam ka di. Agawid akon. Ket Mike lagi matang ti agas nila kay ko. Ha? Masaksakin kami ni Suna. Sige. Anyo tayo ito, adito. Dati lesson plan ko dayta. Gara ka, ipaigid mo latan. Lesson plan? When Faith? When nagpaiso. Nagan mo ti adad to nagan ti eskwela. Deta ti pangisursuruak ita. Nabayagan, adan nasuruk tuwatawan nga mangisursuruak dita. Ay, upatatawin ko lang kuma. Kasta ya? Kita nga rin paspasada kay ti tricycle. Nakairuwamak kami na yun. Kano kasto nga bakasyon, awan sa rek ko iti pagadalan, agpasada ak. Ay, supay ti, supay ta masapulak ko na. No kasta? Nausar mo metla ti inadal mo? Uwen. Alain tan. Sa dino pag itong ludaking ka? Ijay, di balay mi. Ta iso ti nagbalayan mi, iso ti pagyanan mi kadi asawa. Kastamet na di dua anak mi. Sige, amo kon. Itulod ka nga ro din. Intan. Das laawan ti anyaman na kanya kasinyong ti panagkita mi manen kan panagsabat manen ti dalan mi kani Faith. Gapo taawanen ti marikrik nakpay ken kuana. Kasla naragsa nakpay nga saan nga ni Faith ti nakatuluya. Talangana ti kasla kakaasi. Kasla nagalistumot nga limo siyang tilangana. Siguro aket saan na nga kasano nga tang api ka kasi kat siman mo ti asawa na. Panpanunod kasi nyong no api nga kasi tinagbanagan ni Faith idinto nga siman mo ti nakiasawaan na. Inwaksik mo la ti panunod ko ni Faith. Tadyak mo't namnamain nga agkita kami tumanen. Kabigatan na laeng kasi nyong mabit laeng. Umayen. Ay. Naimbag nga bigat yo. Ma'am. Asino masapul mo, ma'am? Ada ni Kevin? Ay, ni Kevin? Lakay! Ada makasapul king ka? Mabit laeng. Mabit laeng bakit? Kumain. Lakay ko na? Ay, wen. Siya ti asawa ni Kevin. Sika, may sakadi nga naganak kadagiti estudyante ni Kevin? Ay, saan, ma'am? Kasano kaya gamam mo kini Kevin? Nabay kami agam amon, ma'am. Adala ko maibagak ken kuana. Ay, sige, sumrik ka. Urayam laeng. Adala nga J likod. Umay to isunan. Sige, ma'am. Agtugaw ka pa laeng. Asino yata, honey? Faith? Ay, Kevin. Naimbag nga bigat mo. Ay, sige, agtugaw ka. Naimbag nga bigat mo, men.
Honey, panawang kayo pa, itap ng mga pagsalita kayo, isaganaan kay Timiryandayo. Oh, sige, bakit? Faith, apeta ka dito eh. Anya ka ditirantam. Pasensya ka, Kevin. Jakmet among at dagaya may nasawam. Ay, wen, jak kami na ibaga kayong kadikalman. Nabit kami pa kay ni Rowena. Nasurok makatawin yung pela nga nagkasar. Ti among amin kat awan pa iti asawam, ta imbagam nga awan pa iti putot mo. Awan pa iti putot ko nga talaga. Tama, busy kami mit kami. So nga, hindi kami nakaaramid. Ulitek. Anya tirantam dito eh. Pasensya ka pasensya ka ti pa nagsasaok iti kalman. Jakmat kami amo nga mestro kagaya min. Okay lang kanyak na dyan. Awan ti anyaman na. Ay, angim pasensya kan. Kaya't ko nga ibagaking ka nga. Naragsakak para king ka, Kevin. Ha? Agyamanak. At least, nausar mo ti inadal mo. Wen nga rod. Inanusak at tinaguray. Saan nga kasto iti malagip ko nga balayo. Ininot ko nga pinarenovate iti balay. Kasla saan pikit nga iso ti balayo. Ti amo kita nagbiddutak ti napanak ti mayak. Wen, inikak pa ni nanang ti pinangpaayos na dita garden. Wen nga rod, nakadado nga mula na. Wen, pinadawatan ni kumadre na nga Merlin Ruiz, ti nakadado nga mula na. Anya ka diti rantam? Detara ka diti ibagam? Jack na ibagaking ka anya ti sakit ti asawak. Idi kalman, saan ka di? Ayun, gayam na ibagam nga masaksakit ang hindi mo matibagan anya sakit na. Da sakit ti liver na. Ha? Liver? Nakaro ah. Uwin nga rod. Nakasalsalon at idi. Malagip mo, siman iso na idi. Uwen, siman. Mas daawak nga rod taan niya. Awan. Anya tinapasama kami. Na-disgrasya amin iti motor. Saanin nga makasakay iti barko. Iso nga, saanin nga makasakay iti barko. Diyak man mo. Naging inumet ubranan. Sipod na idin. Di naman kayo agtrabahon. Iso nga siya tinagtabtrabahon para kada kami. Ay, kasta gayang. Iso nga, idi maamwag di kalman nga may isa ka na maestro. Nga bukod mo di tricycle nga ipaspasada. Mangisur-suro ka, paspasada ka pa eh. Wen, nakaugalyak nga minun, di agpasada. Imbag ka pa di lang mabalin ko Kevin nga anya, Faith. Sige bagam, baring no kabailak. Umutang ako Ha? Awan nga minti amok nga maasid gakon. Naasid gak na giti kabagyakon. Mabainak met kadakwadan. Ay. Total awamet pa iti anak yo. At damit siguro na ornong mo. Mano ka diti masapol mo. Uri, basit laeng. Napiala da igatang kot agas ti asawak yan. Ti masapol da kiti ubing. Mano nga rod. Uri, 10,000 ko Ha? Masapol ko lang unay. Mabit laeng. Agyaman na, Kevin. Bayadak numat laeng ito na dakwartak. Promise. 1, 2, 3, 4. Detoy. 5,000. Ha? 10,000 ko mati masapol ko. Dahil talat maited ko. 5,000.
Angim saan nga utang daytan. Sa amon to na tabayadanin. Imbes nga umutang ka kanyak, ikang kalatan ti 5,000 tutulong ko. Tulong ko kada kayo. Nangruna ka digiti anak mo. Ay, di lang mabalin nga anayam latan nga 10,000. Nauray utang latan. Bayadak to. Di mo ka di kayat. Deta 5,000 ngayon tagkon. Nasaan nga utang? Saan mo bayadan? Kaya kahit mo ti umutang pa ti nayunak pa ti 5,000 tapno utang mo kanyak. Masapol ko amin ti 10,000. Please. Sige. Okay lang mo siguro kini Rowena. Ilawlawag kong tulatan. Dito 5,000. Bali 10,000 amin ngem Faith. 5,000 lahat ibayadam to. Ha? 5,000 laeng ti utang mo kanyak. Data 5,000 tulong ko kada kita anak mo. Agyaman ako kasta, Kevin. Awan ti anyaman na. Sapay ko mata makatulong daytang agserbi kada kayo. Nangruna kada kita anak yo. Ulitek, agyaman na, Kevin. Sige. Ay nakpe nga ron. Sa murayan dati meriendan? Saanin? Nakpe namin gumatang ti agas. Sige. Agan anad ka, Faith. Inlawlawag ko nga rod kini Rowena, tinapasama ka sinyong ket ti pagyamanak ket man nakaawat ti asawa. Uri amuna nga ex ko ni Faith. Awan mo't iti sakit tinakam na maasyam pa'y kidya. Iti kasasaad ti ex-girlfriend ko. Naglalo kat babasit pa gano'n iti anak na. Ti amo kidi ka sinyong ket awan ti dumting nga problema. Iti panagsabat manen ti dalan mi kini Faith. Ako nang ore saan na bayadan dati 10,000, ore iti 5,000. Ore saan tulong ko kadakwatan. Ang hindi makadakes ka sinyong ad-ad na nga nagbalin nga riribok ti biyag ko ni Faith. Sipod idi pinautangak. Tanabalabas lang ti sumagmamano nga aldaw. Imay manen iti balay mingim na irana idi nga adak iti pagadalan wano pangisuruat. Imay nakinururay iti eskwela mi. Nakigtutak iti ta makita kisuna iti ruwar ti gate ti eskwela. Faith. Api nga ka dito agbasbasa ka dito anak mo dito isaan? Sika nga talaga ti rinantak dito Kevin. Ha? Mabaling ka din nga kasarita ka? Sige. Paspasan talae nga. Saan nga baling nga agbayag kasi inakbay sunduin ni bakit ko. Ay, sige. Anya ka diti bagam. No may kagbayad te inutang mo sa bayaan mo. Saan latan? Kevin? Faith? Di lang mabalin nga anayam latan nga 20,000 te utang ko? Aha? Anya? Nagkurang amin ti 10,000. Ket narigat mo't no kastila taag na nayon ti biyag mi. Maasyanak ka ti anak ko. Planok ti agaplay iti abroad. Ket masapul ko iti kwarta. Mabaling ka ti bumudak pa iti 10,000. Tapno 20,000 to ti utang ko. Angin Rika, masapul ko ng amin nga pag-apply iti abroad. Bayadan kanto ito na dakit iti abroad, promise. Wanang kasaritak to pala ni bakit ko, nuanyat ko na. Narigat mo to siya client agdis decision kaday nga banag, Faith. Ha? Kasanong ro din no saan na kayat? Amuna ka din nga ex-nak? Uwen, amuna. Bakamit no din na kayat, gapot na ex-nak. Saan? Ano laki di mapagsarita amin nga nasayaat? Siyempre agad amwork mo't no, anya ti makunana. Tasaan man lang nga siya ti agdesisyon. Agasawa kami mo't nga ron. Di baga makit
Tikidi ibaga makitamo kayat. Siguro idinamuan na nga ex na inapapa na ka, ha? Ha? Saan? Saan nak ninapa? Kat ape nga Rodrigatem lang di magpautang kanya ako na yun namla 10,000. Tala 10,000. Tala 10,000 ko nang dakilabanag data. Dakilabanag ta 10,000? Kituin narigat eksapol ti kwarta itan, Faith. Malagip mo ka di, Kevin? Di anya. Malagip mo ka di? Malagip mo ka di? Di tatapay laeng? Ha? Faith? Oh, malagip mo idi awan trabahom? Inananusan ka. Siyak idit adda pagtrabahuan na. Siyak ti adda pagsapulan na. Iso nga tunggal ag-date ta idi. Siyak amin ti aggastos saan ka di? Ha? Anya kumat pa kaya nigan na deti. Kitakil tapanunutem, halos makatawen ta idi. Halos makatawen met, nga awan ti trabaho. Halos makatawen nga tunggal ag-date ta, siyak tagas gastos. Malagip mo? Baka nasursurok pa ng 20,000 tinagastos ko. Ha? Saan met lang namin bebe-ente lang nga daras ka nag-date ta, saan ka di? Ha? No kwenta empty namin ano nga pala check-in ta. Di panangan ta iti restaurant. Ha? Di pinagplet-plete tayo iti tricycle, kumpurme, tunggal na papalanta siya, amin ti gastos, Kevin. Tapos ita, agpakpakaasi akpay, utangik magbayadak to. Oh, apay, saan nga kayat ni bakit mo? Iparit na? Iparit na nga sarsarita ta? Iparit na ka di, nga utangang ka? Haan, saan ka nga skandalo dito eh? Pues, apay nga rod nga di mo kayat? Di mo malagip. Idi sa kati awanan. Adaak idi nakasagana nga gastos lata. Sa anak ka nagreklamo, Kevin. Agori ka nga ron. Baka makita data di kiti padak nga mangisursuro dito eh. Win-win, sige. Pautangan ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dito eh. Dap na awan ti masasaumon, awan ti makunkunam. Deta. Kasta rigatem kid din nga pautangan na. Nagadupe lang nga sa Kasapulan pa lang ipalagip ko. Kasapulan pa lang ipalagip ko. Dagi gastos ko king ka, Kevin. Saan ka nga sasawa? Alas nga rin. Ingkan. Diyak amuno ibagak ipudnog. Deta nga napasamak iti asawak, idi kasin yung tadyak kayat nga pagproblema ay pagparikotek ti asawak. Umanayon nga siya tiriribuken ni Faith. Ngem tariribuken na kami nga agpadpaday ti asawa. Aging ga ita, ket saan nga natalged tirik na kasin yung tamangan no iti maysa nga aldaw ket makitak tumanen ni Faith. Umutang tumanen, wano kumpurme. Nga di numabalbalin la kumakit jak kayatin nga makita pa ken jak kayatin nga agsabat pa iti dalan mi ken ni Faith. Uri saan na nabayadan ti 20,000 nga inutang na kanya. Agpaiso nga dakdakkel na balbalor ngem 20,000 no totalem dagiti nagastos na kadagiti pa nag-date mi idi. Ngem rumbeng kadi nga aramiden na ti kasjay. Saan kumat kinid daw nga gastos si Suna? Anya nga rod kanayon naktulat na nga si Direnen? Tunggal na masapul na? Dahil ito'y launay ti am-am kak weno pagbutbut nga mapasamak nga tunggal na masapul na agkid daw kanyak weno bumulod kanyak ket isidir na tinapalabas. Ket dahil ito'y nga rod ti parikot ko akayat ko pabalakadan kada kay kasin yung kasanok ka di amaliklikan dahil nga mangriribok ti biyag ko ken biyag mi nga agasawa. Aging ga itakadyak pa na ibaga kay ni Rowena dahil di nga naudi nga pa nagkita mi kay ni Faith. Lakadan dakman, tulungan dakman kasin yung pangaasi yung kaya't agyaman na kadagiti mang teti balakad
Agyaman nang runa ken kakasin ti anos ken laing mga nangurnos ken nangibasa to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Asapay kuma ket adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan na pagayam mo, Kevin, iti Ilocos Norte. Thank you so much, Kevin, Sir Kevin. Ti panangibinglay mo, panangiburay mo kada kami dati pakasaritam. At namnamaem nga damay iti da balakad ken ka dagiti masursuron ken ni Faith nga nakambuya ken nakangeg kadati nga surat mo. Nagyaman akmet kadagiti narway nga nagbuya. Ay awan stars. Ayan, thank you kadagiti nag-share. Ayan, mabalin tayo nga basaen dagiti komento reaction dagiti viewers dagiti nakangeg kadati surat mo dagiti balakad da. Kwartaan na kalang ko ng Joy Gumiran, Marilyn Molina ay naapo after 1 week o may tumanen marwam day tanga babae. Rose Love William ure pa'y nagpanakpak kayo mo't nagimas ka ta si kangarod tinagbayag. Ipalagip mo mo't isidir mo mo't king kuwana detay detay sukat detay gastos na detay pa nagtrabaho mo't dagita ramay ken dilam. Dati panangitay tayok mo kung kuwanay iti kangatwa na langit. Di ba? O agsinidir kayo na sidirim mo. Apay. Magatadam ka di? Ha? Magatadam ka di? Ti sakripisyo mat. Digit ti effort ko nga nang parparagsaking ka. Nga uray buukan. Uray na bangi. Kanag ko na. Ni Sesa Baklig, di mo malagip, di pa nang, ay, data tikong ko na. Saan mo nga ruamon nga ikan ka no? Mayolin Vargas, buwisit ka nga babae, kunana. Madi kat madiser, kunan jenan. Camille Buen, hotera ka ex, malas. Ni Matt Louie, kunana, bagam ang maestro, kinan mo met, tipuririt na, isungan abrot na. Helio Bidagyo, Ardang, ganyan ka materialistic yang ex mo. Baka pa high blood, kunan, agsidirkit din ni Ardang. Ni siyak nili kunan, ipurwak kon sa to'y cellphone kon. Nagmayat nga ibarag, di tarupa ni Faith. Sinot na per dyan nga ti cellphone ita si Kaberle ni Lizette napiyasaan nga isot na asawam sender nagmadit ugali na nagmadi ka ko namin ni Mami Teresita ni ay ada ng Ted T Stars and thank you kadati ng Ted T Stars yan kita naman ni Gabi Aguilar thank you kadati 75 stars ada mesa sino pa mesa 150 ni Ferrer Fernando George thank you pa dati 75 stars. Ate Evelyn Salmo Baklik Sol man manong agbalakad ag-comment dati nga masuron siguro mo ten ni anak ni Faith. Liklikam uray aniniwan na lang sender iyo man mo amin kani bakit mo. Yon dapat that mistake mo saan mo ngayon human ken kuana dati na udi. Dapat impudnom kastoy sidiran nak JX ko iso nga no kas pagarigan takasta hangka mabigbigla ko na o no sa balit pakaamuan na no sa balit ti aglalo adot marites but garod. No maamuan na deta nga napasamak ay sidiren na ka apain na ka api nga di mo imbaga kanya ha madiday ta nga aramiden na dapat amok dagita nga bambanag ha Kevin ni Louie ko na nabay ay doblian nan tumanen maestro ibaganan to nga agbugsot asawa nan masapol na tilungon nga igatang na ay na malas ay na aya ni Kasin Sesa kung na pa isardeng mo dahil nga araramidam ibagam ken bakit mo baka isonto ket ti pagsinsinaan yo ni Mayla mamaspas sira ka din maestro kunana oh my kunamat ni Marites Tejada kahit na nalpasen kunana pa ni Mayla ni Adner Vren Rivera kasta dagitay di makaawaten kada nakalipat ni Freda Sabado Reyes Panawamon uto kamot kunana aguyong
Talaga masurunda ka ni Faith, masurunda ka dito ex mo kuna ni Serenity. May sad walang pagbigyam sender uston no agsublipay inkanto kini tulpon. Ni Edgy Ian isidir mo med dagijay ana itay mudta nga imputok mo ken kuana sender dagijay lenget mo nga nang paimas ken kuana isidir mo med kunan Edgy Ian. Ni Nico Tagaka kunana maestro nga awan sursuro na laglag ka nga talaga gunggong problem ayamot dayta. Ala padasin ni mamot ya dayti sitwasyon na kasulatan maestro. No madaman ni bakit mo tadi ka maka-score. Hingga kini Faith, hingga problema ka. Urita ada sakit di asawa na. Kayo lagi pun tinapalabas yo. Bareng no maabrot mo di 20,000. Ni kasin Arnel Sambusunido ko na pinarwamam tumot ngami. Next time nga agkita kayo madim pansinin isunan kasaritam nga madimon kayat nga makita isunan malaksid no adda pay la panagayat mo ken kuana. No mangriribok latta agit paaya ba mi presinto ta ijay nga pagsaritaan yo. Ni Mel Valdez Pascual ibagam amin saan ka agilimlimid kini bakit mo sender pagtulagan nyo ket diti aramiden nyo idarum yun no di sumardeng karapatam dayta akat natured mo talaga ata ex mo kunamit ni Mami Teresita Cabanya Fuller saan ka nga agbuteng kabsat dakes ti ugali nga makaawat mo ta asawam ibagam ti usto ken kuana ala kas talaing ti biag God bless. Ni Met Camille Buen kunana nagpuskol talaga trupa deta nga ex mo buisit malas balangyota ibagam ta agtrabaho awan met ti obligasyon mo ken kuana sisidawat ti gahaga ayan. Ni Rose Love William kunana pay na imbag nga ibagam amin ta asawam sender daytat aramiden ni Faith. Paaramid ka kanot restraining order iti manipod iti abogado kuna ni Kasin Arnel ni Rosemary Agarpao kunana ket ibagam apo maestro nagpapaimas met idi kinorkurikuram tadilam day talapayag na ken maysa isumit tinang i-break ken ka tas tinagtagibasit na pay ti adda nga kabibiyagyo idi awam pay ti nastrikam nga trabaho. Manamit ni Jason ay ang kamot sir ket sumungbat ka gamin letsem ket pinagim imas kamot idi sa itasing renak gaga kunam wag kang maging tanga sender laklakayan ka ni palubos mo lang nga puligusen ni Faith taligusgus mo no umay ulit begkelemon kuna no dinaktalnaan ipabarangay kan kunam maestro pumunta bekkele. No, sikat bekkelin na maestro, bekkelin na deta sa aking babanga ulo, baka mayat ka manin. Ni Louis Buen ay ipapulis mo ang maestro, ibidyo mo when agayab ka ti mangi video kada kayo blackmail detan ket awam met resibo jay ginastos yu idi ken maysa di ka agbuteng tawam met aramid mo ibagam ken bagat mo ta aggubat dan nga duwa ko na. Deta kami nagibaga agapad ako man. Ket apay ko sakti mo una itibiyag ni Kevin. Sakbay skin ka. Ay, baka dinararamid ken ka, dahil dinararamid na kanyak. Nga anya ko Ay, hindi mo amo, kurikuran na tilapayag ko, babay ni tidila na. Saan lang nga dita? Permit ipanang ususar na tidila na, panang dilpat na dati kukwak. Kituray met siyak ko na naman may met kanyak sakti mo una. Udi ka. Nabayag kami. Saan lang namin 20 kami nga nag-check-in. Siya, at least siya kabailak ti aganak si ka nga rod awang pa anak yo. Baka no siya ti kanaig ni Kevin ket agsikugak adagos makaputot adagos suna ket sika di na ka mapututan. Diyos ko aya. Tanong ko, nag-agabudan, nagpinungodan. Neta, bibuyan tong Kevinen. Ni Lizette, kung na naipudnom ngamin ka ni bagat mo sender, tapno ikadwam nga mang solve dahil nga problema. Ni Jenna, make her invisible sender. Kaya nagbalin ka nga open ken bagat mo panggep ti parikot mo. Tapag tulagan yun, no kasano yung asolbaren.
Ni Marilyn Molina ko na naawan may balakad ko sender kasi kayang-kaya mo na yan, maestro ka, di ba? O nang maestro, ada ngamin digiti ure no maestro ka, no lalaki ka, ada digiti banag nga di mo maawatan iti babae. Nagrigat to nga awatin digiti babae. Di mo amo very unpredictable ti babae. Di mo amo no anyat mudda. Nakasaysayad da ita, madamdama, bigla nga nakatangtangsid da, nakauyuyong da, very moody da, agtantrums da, ano ko nakaswiswid da, kapit da, kapit. Tapos di mo to amon, anyat inararamid mo, bigla-bigla, di agun uni. Biglang tulatan nga, agsansaning Apay ko. Nakita nga da sa bali nga kasarsarita mga babae. Kaano kumamat kit adtakla diti balay. Natagtagainip ko. Unay ka mo tagtagainip lagayam. O di ba? Nagrigat nga awatin ti babae. I-report mo kini kapitan kunan ati Lilibet Tino Kabugon ni Imelda una na masapul nga ibagam ken bakit mo sir baka no ison pagsinaan nyo. Kaya kunamit ni Lyovi Bagawi Sandagyo, apay ko mga problema dayta sender. Ang babae ibagam to kini principal yo sender ta umay naka isistorbuen ni ex mo. Ta para ammo nga liklikan. O iso no kasta nga umay nakakaryaren, umay nakururayan dito eskwela yo. O at least ammo yo. Ya iso kasta nagbalinan nan ta ibain nat pagsapulan idi nga isumit ti karmana ay makaasar sobra.